Hello, hello. Leitung bup a om Zomite dingin a tuni news thuthak cih zong hi khin kei in a, a taktak a bel kong gen zelte pen thuthak hi khin masa lo. Tua tulaitaka i dinmun a om pana bang ciang pai thei ding hiam cia i muhna i gen zel hi na. Nidanga kong gen theih zel dan mah a, CC a hat leh Zogam pen kikhen kham mang ding. CB a hat leh Zogam pen a om ngei, a om ngei dan, a pupa hun lai a gam le kite bang a om zaw deuh lai ding cih kong gen theih zel hi na. Khatna, no hih thu ah pen khatna party danin gen ding ci le hangin a, CC sung om, CC panpih party om ding, CB panpih party om ding. Tua ciang minam movement, Zomi movement panpih party om ding. Tua ciang party dua danin tua ding hi leng pen America tawh kibang lo dingin a, bang khawng tawh kibang hiam cih leh UK cih khawng tawh kibang zaw ding maw. UK cih khawng, Israel cih khawng maw, party tuamtuam om maw, multi party system kizang in a. Tua ciang Zogam tulaitak i dinmun pen zong tua banga om in a, khatna nidanga ka gen theih zel, CC na hi leh mun le mual khempeuh pen khen kham mang dingin a, amau nuai-a a bel peuhpeuh mun le mual ngah ding. Amau nuai-a a bel lote mun le mual tan ding ci nong gen thei zel kei. Tua pen tu nong tangtung semsem maw. A diakah tunai na muh mah banga i sanggam Hualngote le i sanggam CNDF, a diakah Falam, a min sian lo leng Falam ci sin maw, Falam sunga teng haksatna ngom ai ve. Tua le bang dinga haksatna om. Hualngo pen CC sung om. CNDF, CNO Falam pen CB sung om. Tua le CC le CB in nui u tawlan zi kihel maw, kihel lo. Tua Spring Revolution kihel maw, kihel lo, kihel mah. Tua le tua kihel gige tua a men ong lai do cetcet bang dinga amau hong kitelkhial. Bang dinga amau hong buai. Nidanga a tawntunga kong gengen pen tua hi ve. Tua ciah tua mun lianah tua CC le CB buaina namte pen Eastern Command, ZRA buaina namte tawh a kibang lian. CC le CB pen SAC do tuaktuak. ZRA in pen SAC do se lo. A diaka ZRA pen a mudahten le a zadahten a gen zel mah banga Eastern Command a om ta zonga nitumna lam mah pan pai, Lamka, a diaka Lamka pan base ci ni. Tua ciah tua nitum nisuahna lam makai tampi om phial zonga Lamka base ai cianga. Tua taka India law a amah pen SOO kici a, suspension of operation, suspension of ceasefire nam khat ci ni. Tua bang om ai ve. Tua hi cianga tua teng tawh nisuahna lama Zomiten pen Lamkate ah, Lamkate ah cian a heh suak e. Ahi hanga ute naute i theih ding khat a bang om hiam cih leh, minam taktak pen gampite i gi le gam, gamgi in hong khen lo e. Tua pen i tel ding kisam, tua hanga British government in a India le Kawlgam zong gamgi a khen uh cianga a sunga mite Chin Hill a omte le Lusei Hill a omte hong khen ngam lo hi ve ua. Cih cianga kizop theihna ding lampi kihong den. Tua pen mi tampi a ken tel lo. Hualngo sunga Doctor Roding Lian an zong, Doctor Roding Lian a in zong gen ngiatngiat ai ve maw. In tua pen i tel ding, tua ciah aman bang gen hiam cih leh, Mizo US a kipawlna Duhlian pau ci ding hiam, Mizo pau ci ding hiam, tua a nal zetzette bek Mizo ci kha mawk leng, nisuahna lama om Hualngo pau veve, Duhlian pau veve, nal na sak lohte uh a pa lo tawh kibang ding hi lo hiam? A kim a pam ah a thei lo zaw te a kihel lo semsem kibang lo ding hiam? Tua ahih manin ah inclusive Mizo i cih ciangin ah Duhlian a nal mahmahte bek hi lo hi, ci ahi ve. Ka gen nopna, i tel theih ding bang a om hiam cih leh, unau i kicih laitak mah in ah zong pen i pau i ham themcik a kidang tengteng tawh zong pen themcik mah buaina om tham. Tua hi ciangin den a i gen CC le CB bang pau le ham tawh hi nai lo, tua pen nambat khat pau le ham tawh hi nai lo in ah thuneihna kituh ci leng zong kihi thei. Khatna, CB sunga om a tamzaw in pen hi leh Zogam i cih Zogam pen puah phapha se lo ding. A om ngei bang Falam gam i cih pen Falam gam hi. Falam sung om khempeuh Falam sung hi. CNO, CNDF sung om hi ci ai ve, tua pen idea. Tua banga en Zogam i cih deuh diak a zong tun tu laitak Leshih thautawi a zahtak huai ci ding maw, zahtak huai lo ci ding maw, Zoland le Eastern Command om ahi ve. Khat in SR a lut, khat pen lut lo. Tua teng bekbek tawh tampi tak kiho thei lo lawh liang. Ahi a tak a tua pen mi teng muhna ah thahat lohna hi pah. Tua bel tuni i gen nop pen tua hi lo phot in, tua thautawi om ahi ve. Tua ciang tua pen a nih a, a taktak a boundary gamgite kikhelkhel lo ding cih view ahi ve. Ahi a dang khat ah a om sawn pen bang hiam cih leh CC sunga omten pen boundary tua a omsa gamgite kikhel ding cih idea tawh a kilut ahi ve. Tua ciang tua pen tel lo tampi tak om in a tun tua hanga den a tua i gen tuicilh cih khawng, leilet kim khawngah kibuai i cih pen CB in zong good reason a gen ding thu cing hi nei. CC in zong ko zong ka gen ding thu nei hi ung. Ahi hanga a mun pen kibang ahih cianga, a mi pen a tuamtuak a dingin a mun kibang ahih ciang tua pana kibuai e. Ken CDF Tonzang cih khawng, Eastern Command cih khawng, Zoland cih khawng ahi zong, PDA cih khawng ahi zong, tuate zong kibuai le tua zong tua bang mai ve. A mun kibang. Ahi hanga claim dan kibang lo. Tua cih ding, kitua cih ding hi cih kibang lo. Tua hanga kong gen theih zel ahi. Buaina i cih pen ute naute i tuak toh ding hi ka cih pen tua hi ve. A bai-a tun tu lai-a hi leh CNF sunga a om ahi sanggampa Zote Kimpi, Bu Kimpi ci thugen pen zong ngai kik leuteh. Siang mahmah lel. ZRA Eastern zong pen hong om suk cianga, a nunung lam cianga a minsiat nading uh le a hoih lohna uh pen bang, mihing cih cianga sum le pai mai a tai zo lo ahih cianga, beng kicingte kianga khawl un a cih sanga beng khawn kauh, tua pen Eastern in zong tua mah zang. Ahi hang Eastern te patsa hiam ci leng hi dek suai lo. Tua mat Meitei talpak i cihte Kawl in a hong lut guang suk ahi ve maw. Min Aung Hlaing te ma ci ni, Thein Sein te hun lai khawngah, Thein Sein te ma Tan Shwe Ho hun hong pek pana, tua Meitei tenah i Zo kual tengah amau tua banga beng teng cing suk uh. Tua pen Meitei talpakte kihawlkhia, Eastern hong lut. Eastern in zong Meitei talpakte dan mah bengkhawn mah zong na kauh veve hi, tuak mawk kei ve. Tua mah. Tun tua pen deih lo cia a lut a hawlkhia dingte hong kithawi hi lo ia, CNF min tawh a kaihza tamte hong lut ngeingai in tua pen hong mawhmatna piu pen tua hi ve maw. Tua leh tua takah i sanggampa Thang Suan Mung in, dena Bu Kimpi in a gen bang liana Thang Suan Mung in tua lian mah tawh awk inah CNF sungah a om taktak ahi, Bawk Thum ci hi ven mate ama genna. Bawk Thum pen a major khawng ngai dia, major nuai deuhte maw, a lieutenant te maw, bang a Mangkam a Bawk Thum lian pen bang hiam zong thei lian keng inah. Captain maw, captain ci sak ni, hi kha inteh. Major ciang bal themcik gawl pian in maw. Ok. Tua ciang tua Kimpi gen bang hileh siang mahmah lel. A kawm a dikin tua bek mah lunggulh e. Tua ciangah bang om tun? Zo Army om, CDF, CNF pangbel om. Tua banah CNF sung ngiatah Bu Kimpi dan a om hon khat om. Lungsim hoih, lungsim siang vive tawh kilut, ahi hangah i mai-ah sum khawng a om ciang lungsimte siang nawn lo. A gen dan mah a, kumpi inn khawng ahi zong government fund tawh a kilamsa innte pen mimal a dinga sum ngah theih nading peuh a kizuak cih khawng mah hi lel. Tua bang Tonzang khawng a innte. Tua pen bang CC governments le Eastern government tawh CB government, government thu mawmaw hi ve tun tu laitak le si. Interim Chin Consultative Council cih mialmualte kizang thei lo phot ahih cianga CC ngom, CB ngom, tua pan hong pusuak. Tua a lut vet lo Eastern Command Zomite a om. Hih teng thum pen tun a taktaka mun le mual kitelsiam kei le buai thei ina, Eastern in pen 2021 pan tu ciangciang a thuakthuak kai ve maw, Eastern in. Tuna CB le CC sung Mara gam lam a bel amau thuaksa. Mindat a bel amau a hamphatna uh khat a Mindat a bel amau na buai lo ina, amau na kikhen kham mang lo. Ahih cianga Mindatte pen amau themcik hong hoih zaw hamtang ina, khen kham mang lo ahih cianga amau pen CB sungah om suak ding bang hileh, amah CC te vaihawm dan, CC sungah om suak ding bang hileh, CC te vaihawm dan pen proportionate cina, a kituak a kilawm a vaihawm lo ina, group khat in tangmi tua zah, group khat in tangmi tua zah cih bang peuh tawh constitution a ki-at gawp in tua ciang na khempeuh pen CNF khut nuai a hi ding hi cih thu bekbek hi ziau lel ahih cianga. Tua bang cianga Mindat a dinga lem lo, tua ciang Mindat lut tek lo. Bek dum lo Mindat pen CC in a ut bak khen kham zo lo. Tua ciang Mindat pen lam khat pan amau pen a hampha mawh lo pawl lai om ahi ve. CC in ong nuai zawh pen Falam gam tawh Tedim Tonzang nuai to ahi ve. Tua cianga Falam gam ahileh Hualngo a kician a om, CC nuai a om. A dangte zong om, a dangte tutung paw lo, a kidawk lo cia tuate koih phot ni. Tua lo Tedim Tonzang ah tua mah om, PDA om, CDF Tonzang om. Hua Khampat lama va pai phei lete CB om, Zo Army. Thado pawl om. Hih dan om bilbial in tua teng pen hih teng lian e vei gengen tua hanga ute naute aw, Spring Revolution, nui u tawlan yi i cihcih hang a taktaka CC in nui u tawlan yi en lo, gamlim suai kik nuam beka kithawi. Tua ciah nui u tawlan yi i cihsa manga CB in zong nui u tawlan yi hi kawmkawm ma gam le mual khempeuh kisat kham mang ding pen thuak zo tuan lo, tua ciah tawpna bang kici. Tuicilh khawngah, a kim a pam khawngah kinuai kul hong piang hiau e. Mailamah khamtungah minsiatna mun beng khua tuamtuamte zong tua kim khawngah zong beh khat phung khat kinuai kikkikna zong om lai mai thei. A hang pen hih pen Spring Revolution i cih kei hang tua hi nawn lo bang. Bukimpi gen dan le bengkhawn kauh ding kituh cih khawng e maw, a tuamtuam om thei. Ai kei le checks and balance. Tun tu laitak bang nidak ka gengen, CB in a mun a mual a cin kei leh tan ding hi, cia online ka gen theih zel leh message khawng a zong tuamtuam ka gen zel lo mai ve maw. CB in a mun a mual a cin kei leh tan ding hi. Beh cia a mun a mual cin kul e. Falam in Falam gam a cin kul e. Zoland le Eastern Command in kipawl a Zogam a cin kul e. Kipawl theih kei le mi nong nop neh ding le baih zaw pah cih dan in mun. Tua hi kei le ei le ei bang kikap leute baih, mi a ding a baih pah e. A hang bang Zoland le Eastern kiho thei vet lo dingin hong kikap ta ngial leute a nak sumhuai ding dan. Tua le tua takah a lawp ding pen kua hi leuleu om cih leh Zoland le Eastern kikap le a lawp taktak ding pen CC, CNF lawp ding. Tua dan mah a Eastern tawh, Zoland tawh, CNDF kipawl thei in CC member teng hawlkhia leute. Tua le na gam uh, na mun na mual uh a kip ahi ve. I gam i gengen Zogam ci a kip ahi ve. Tua hanga hih thute pen Spring Revolution bek sa kei un. Hih pen Spring Revolution mawkmawk hi lo hi. Spring Revolution mawkmawk hi leh CC a cih limlim kibawl khia lo ding. A hang pen no na ngei tamate na tel luat uh, Kawlgam na ngei pen na tel luat uh hi lo hia. CC hong om theihna pen CNF in a ut bangbanga a pei thei loh cianga, okay, ko thu mang lo ding maw, ko pusuak ding. A om lai ICNCC thuneihna khempeuh ko pusuak kibia ung ei, ci-a CC, Chinland Government kibawl hi lele. A tua teng a nang a CB a kiding. CB tun hong hat hoih lua, a tungah hat hi tuan lo. A hianga dinmun manzaw e, bang hang hiam cileh a omsa mun le mualte, Falam, Mindat, tua bangah i mun i mualte i nam tawh a hoih in kemkhawm ni, ci a ve CB a pen. A langkhat a bel tawlanzi, a hiang tun tua laitak tawlanzi hi lo. Tawlanzi pen koih phot. I mun i mualte kemciat ni cih pen CB a hi ve. Falam gam i cih pen Falam sunga om mite khempeuh, tua Nenameih, Tedim le Thantlang le Hakha kikala om gam khempeuh pen Falam gam hi cih pen CNDF i et ahi ve. Tua ciah tun CB in tua pen deih lo a mun le mual khenkham ahi ve. Tua khenkham pen nidang peka Peter Thangte khiang khawng ah zong online tung tuan pan ahi zong mata tuamtuam a i gen, amau zong a muh lua tuh, mi khempeuh in a muh. A mu lo lawmlawmte ahi leh lah thu mu lo takpi hi ta. Tua i gen pen bang hiam cileh, i mun i mual i kep kei leh i mun i mual kitan ding, kitam mang ding. Kitam mang ding inah, khua thum khawng kipawl ding inah, pau kinai napin government khat tuam khawng kilam ding hi kei ai. Tua dan deih maw, ai kei leh kem ding. Tua hanga CC ai zong a nuai-a a pang belte, CB le a kima tawndan kibangte, a dikdika taktaka CB sunga om teng le no langpan pan lua hi kei leute, ZRA. A kibang ei ve na tawndan uh, bang hang tawh dawh tawndan kibang. ZRA na kidanna uh pen SAC kap lo. No SAC kap, tua kidang. A hianga CB in pen gamlim omsa bang hoihta kemto ding ahi ve ka CB a pen. Falam in, CNDF in Falam gam teng cing ding. Mindat in Mindat gam teng cing ding. Mara in Maraland teng cing ding. Mun le mual teng kem ding hi lel. Zoland, Eastern in Zogam teng kem ding. No tua pen telsiam lo inah kitelkhelh ding ngaihsun. Tatakin tu lian zong pen Zoland ahi zong, Eastern ahi zong, CNDF ahi zong, tulaitak SAC tawh buai zong hi tei napi in, SAC sangah a buaihuai zaw pen CC, gamphel kham nuamte tawh buai hun hi zaw. Tua ciah hih sung lianah Zoland, Eastern, CNDF dinkhop theih luate. Nidangah CNF te pa pa cih hunte bei ta. Amau ei hong train hina, amau ei hong pattah hina cih hunte bei ta. Ei hong pattahte mah in zong na mun na mualte hong laksak nuam e. En pa uncle, uncle cih laitak amau ei hong bawlsia gawp hi ve na cih bang dana. No papa na cih kawmkawm uh na cih suaksuak uh leh a sawt cianga amau tup le ngimna tangtung hileh Zoland in zong mun nei lo ding, Eastern in zong mun nei lo ding, CNDF in zong mun nei lo ding, Mindat in zong mun nei lo ding. A hangin CC government in a veka bawl mang ding ahih cianga CC government sunga amaute CNF makaihna tawh bawl bangbang beka gamlim kisuai kik ding. Tua ciah CC pen in a dau a pai semsem leh CB ahi zong Eastern ahi zong a tang thei lo. Tua hanga commonality, common issue et theih ding kisam. A golzaw a sangzaw common issue ahi leh bel SAC. A hiang tun tulaitaka piahtana pen SAC a bei kuan hi ta hi ve. Tedim le Khalkha beka SAC om, Khamtung viewpoint pan. Tua le tua piahtana lian, tulaitaka piahtana pen bang? Gamlim suai kikte le gamlim omsa kemte, tua buaina hi zo. Tua ciah gamlim suai kik pen CC, Chin government in gamlim suai kik. Tua lo CB, Chin Brotherhood in gamlim suai kik lo ding ci. Falam gam pen CNDF khutnuai om ding. Tedim Tonzang pen Zoland Eastern khutnuai om. Tua pen gamlim suai kik lote ve. Gamlim suai kikte pen CC sunga om khempeuh gamlim suai kik nuamte ve. Tua tel thei leng tua hi leh Nui U Tawlanzi i cih ngakngakte pen Nui U Tawlanzi taktak sang a sunga pen, hih a pua kimu pen sang a sunga pen vaisah zaw hi ve. tua khat lungngaih zeuhzeuh zel ding kisam maw, ute naute. Tua hi-in ah hih dan i gen cianga CC government sungah om a mun le mual deihte en a mawhsak lua hi tuan lo. Amau zong mun le mual deih theih mah hi lel. Tua bangmah a denai gen banga tun Hualngo bangin mun le mual deih, Roding, Doctor Roding te khawng zong mun le mual deih siang gen lel. Eastern a zong pen Mizo pau pausak ding, mun khempeuh Mizo pau pausak ding, Duhlian pau pau ding. Nidanga Duhlian pau kici, tun Mizo pau kici, tua pen pausak ding cih zong lunggulh uh, tua bel man hi lel. Tua lo, Lai lam khempeuh ah Laiholh pau ding, tua lo a lunggulh uh a man hi lel. Tua pen kuaman im lo, a lunggulh tek uh hi mah. Ei ang tua pen lungphal leng tua leh nidanga mi khempeuh in i tel loh hanga Ne Win Win khawngah official language ahi pah pangpang loh hang radio level ah Laizo kizang, tua pen Falam pau i cih, Laizo tongkam i cih pen kizang ahi ve. Mi khempeuh in va kitheihpih tuan loh hang Lai penpen in maw. Tua ciah Laiholh om ahi ve. Tua Laiholh cianga Kharkha, Thantlang kim tengah kipau. Eng tua sung khempeuh in va pau tuan lo, bang hang hiam cih leh Mara, Lakhar cih khawng na om ahih ciang amau pau tek zong a om lai. Tua bangin pau tek om ahi ve. Tua ciah nisuahna lama Hualngo va pau kei zenzen ding leng tua leh Hualngo koi tengah om ahi a. Kisai ngiat lo e. Ahi hanga tua pen CC dau a pai le CC tin vaihawmna kibawl thei thu e. Tua ciah CC government i cih pen na san le CB a bei. CB government cih pen na san le CC dau pai lo. Khat teitei a om kul. Tua ciah denai gen a tunga piahtana mah SAC piahtana pen tun phase khat, laimai khat in tua pen bei siang lo napi in, kisiang nai lo napi in tua pen laimai khat in man khin. Tua tu laitaka piahtana pen laimai thak ahi ve. Tua laimai thak pen a pen gamlim suai kik sawm le gamlim omsa kep sawm, pupa gam le mualte kep sawm. CB Eastern Command, pupa gam le mualte a ngei banga kem ni, zun ni, tua pen CB Eastern Command. CC na level, ka nuai-ah a ut peuhpeuh mun le mual ngah ding, no deih dan. Laiholh zong kipau ding, a kisap le Hualngo zong, a Duhlian zong kipau ding, cihte, tua pen CC government. Tua ciang a tel lo lawmlawm a, a hehhehte pen no thu ngaihsun thei lo hi zaw gige. Tua ciah pawlkhatte bang hong heh kei nei ve ua maw. Tun Lamka zong buaina tam mahmah hi ve. A diakah Lamka ka cih ciang Manipur ka gen nopna hi na. North East i cih khempeuh nam pen 200 banga om ahi ve. Tua lo India pumpi a nam tua zah tam lo e. Ei a North East diakdiakah nam tam lo mahmah i ciah tua hanga North East ah a diakah pen Bengal tenah, Bengali tenah hih North East lamah pen Kuki tam mahmah hi ci ahi ve ua. Bang hiam cih Kuki a cih cianga mi khangto lote, mi kitunkim lote, puan gina zong a silh lote, gam sung khawng teng zero thei tam hi cihna ahi ve. Backwarded people. Tua ciah tua khangto lo i cianga tua khangto lote cihna sung a diakah Manipur a tam khia mahmah veve. Lushai Hill kicina munah zong a tam ding hi napi in ahi hanga amau tunah, tribalism, nam neu pana nationhood, Mizo nation ciah hong lutpih khin ahih cianga tua sungah pau nam tampi om ta mah leh Hmar pau ahi zong, Lakhar pau ahi zong, Lai pau ahi zong, Pawi pau ahi zong, Paite pau ahi zong, a tuamtuam om kei ta, Duhlian pau om ta mah leh a huampi a Duhlian pau, Ralte pau khawng om kei ta mah leh Duhlian pau pen nation language dingin hoih hi cia amau tua promote panpih in tun Mizo in pen amau nation building, Mizo people hi cia, Zo nahthlak. Tua pana Duhlian pau pen Mizo language hong suak, national language a koih. Tua ciah amau pen tribalism, barbarism, Kuki hihna pan amau pen Mizo nation dinmun ah tun ta ahih cianga Lushai Hill ah piahtana om nawn lo, buaina om nawn lo. A buaina ompi taktak koi takah a mundangte zong om ding, North East te sungsungah a mundangte zong om ding. Ahi hang a suk pha deuhdeuh Naga zong buai. Ahi hang Naga sanga a buai zaw lai pen Zosuan Zotate tamna i cihcih Meitei sungah, Meitei mite, Manipur sungah Meitei mite ten lohna kuamkuam zaw deuh teng pen Tangkhul tawh Kuki tawh kiom ahi ve. Kuki cih cianga i gen nop Zosuan Zota te khempeuh kigen ahi ve maw. Tua hi in tua tengteng omna pen eite pen Bengal tena barbarians, mi picing lote, mi khangto lote hong ci-a hong simmawh bah zah khat a, ei le ei zong pen na ki-uk zo pha lo ciat in a, khat in makai, khat in thuak zo lo, khat in makai leuleu, khat in thuak zo lo, khat in dang khat bawl. Ahi hanga hamphatna tawh Pasian makaihna tawh ci ding maw, Zomi Council nuai-ah ZRA cih Zomi Revolutionary Army hih pen Pu Thang Lian Pau makaihna nuai-ah Zomite pen Pasian thupha tawh tun tampi tak lem. I sanggamte a diaka Thado i cih zawk deuh lamte, a Congloi lam khawng ngai zong a tuamtuamte ci ni, a Kuki dangte ci ni maw, ei zong Kuki mang a mang ciamteh le cio, Kuki dangte ci ni. Tuate sungah thautawi tam pha deuh diakdiak, tunai bang hileh ambush tuamtuam om cio. KNA, KNO bang hileh haksatna hong tuak ahi ve tun tunai zong. Tua bang nidang zong hileh Eastern, sorry, Eastern ci mawkmawk, ZRA sung i cihcih sungah Zomite in thautawi i neih a picin ZRA sung na ngen zong, Calvin kici ei a. Tuate hun lai khawng zong amau zong fraction bawl nuam ahi ve maw. Pusuak din, tuam din sawm a tuamtuam om ahi ve. A tawpna cianga dau pai lo ahih cianga a kibelh nading om lo in Kuki lam a va bel cih khawng. Tua dan a neuhneuh om, tua ciah tua pen, tua haksatna pen tampi tak Lamka zong om lua, amau zong a sin khit dikdek uh ahi ve. Tun tua Lamka lam a kisin pen tuni i hanciam kei a, tuni i dal kei leh Zogam ah piang ding ahi ve. CC khut nuai ah tua pen a piang lo ding a hang in a, CC khut nuai ah amau pen CC te in a mi khempeuh pen Laiholh level ah hong lutpih zawh kei vet leh mun le mual tuamtuam kibawl kik ding a cia, tua mun le mual tuamtuam in a boundary neuneu tampi tak hong bawl beh ta. Kei ne tun Zo kampau sung diakdiak a bang Zo mumung a kici, bang hi, U Thang Suan Mung, ama i makaihna tawh CDF Tonzang kici. Zo movement khat ah zong a pom tampi tak om. Khampat lamah Zo Army om leuleu, CB nuai ah. CNF sung tektek ah Bukimpite khawng, amau zong tua takah ama genna, i minamte mai-ah mekuang lui ding hi leng, U Thang Suan Mung aw, nang min hong deih zaw ding hiam, kei hong deih zaw ding hiam, lui ngam hing a ci siuseu ahi ve maw. Kei hangin ah bu ngah to hi teh nong cih hangin, hi keng, ka pilna tawh ngah hing, kimawk ngah hi lo hi. A ziatta in ah om phot ing, tua khit ciangin ah kei pil, ka pilna tawh kizui in ah hong ki-en in ah, tua bangin ah bu maw, khat khit khat hong kipia hi. Me, Captain Ciang khawng ahi diam maw, tua tung hing ci lian ahi ve. Tua cia kei pen khawl hi nong ci uh teh, khawl kei lua ing. Khawl hi leng bang dinga Chinlung tawh kei news hoih taka gen thei ding ka hiam, ci ahi ve. En tua pen Bukimpi genna. En ka gen nopna, tua pen CC government omna i yalat, omna i result ahi ve. Tuni CC hong hat leh Falam gam a kitam, Zogam i cihcih a kitam khin ahi ve. Nuntakna tampi tak, i naute nuntakna tampi tak a kisam lo, a lang a langah kisam lo sihna tampi tak kituak khin. Mindat a themcik tawm zaw deuh, Maraland kim ah zong tampi tak kituak khin. Mara gamte ah, Falam gam ah, Zogam i cihnate ah tampi tak kituak khin. Tua pen CC pen nan loh a phamawh e, a taktak a. Tun nidang a ekte en tai ei, ekte en tai ei, Lamka tungto ei cia a awng awngte mah tun CC do a pai lo ia. Tua ciang nidang a na muh loh thute uh tun tuak tai lo ne ua, tua hanga ngaihsut ding kisam om e. Ka ci ve, den ka ci ve. Laimai masa pen SAC issue. Tua sungah CC in ah Eastern Command bang amah i label na pen bengkhawn kauh. Na pen meima lo a zong tho tu lian lo e. Meiteite in zong kauh e. Eastern in zong kauh e. Tua le Zo Mumu in zong kauh hi lele. A kauh ciatciat ahi ve maw. A khawlsak ding cia a kithawithawi CNF nuai-ah Bukimpi bang amah khawlsak zo lo, Zo Mumung tawh kisiat liang sang cia amah khawl zo. Tua pen SAC hun lai-a Eastern hong kimawh napi CNF le a kaihza tamten a sawmval vei ang sim tohtohna Zomite hong tuatcilna uh tua thusimpi tua. A hiang tun SAC dat piante hong kiam ciang bang dat hong lut ahi a. Dena i gen gamlim thak tawh paita ding maw, gamlim lui zun ding. CB in gamlim lui ci. Eastern in gamlim lui ci. CC in gamlim thak ci. Hih gel kikal a hong buai ciang tun nidanga Eastern te ekte in tai, ekte in tai a cicite tun CC delh a taitai lo ne ua. CC te SAC maw hi lo. A hiang gamlim thak soih sawm a cia tua pen a sang zo lo hi lo ne ua. Tua cia nidanga i gengente tun tung hi lo hia. Tua hi manin ute naute i ngaihsut ding a kisam tampi tak om. Thu le lai cih pen CB sungah Zoland a i din mana ZRA tawh kimuhdah nading a om hi tuan lo. ZRA Eastern sungah om hi mana Zoland muhdah nading zong om hi tuan lo. Hih tegel pen reconciliation, kilemna a bawl loh phamawh. Kilemna a om loh phamawh. A hang pen tena i gen page masa, laimai masa pen tun a man siang ahi lo ang tun tua laimai masa pen kidawk lo phot inah laimai nihna map thak, gamlim thak deih maw, gi thak deih maw, ai kei le a omsa kem ding cih buaina sungah Eastern le Zoland kimuhdah nading khat zong om lo. Tua no i makaite khawng le tuamtuamte kimuhdah nop mana tua lai-a buk hong halsak, tua lai-a thau hong sut, tua lai-a tua ci, tua teng i gengen le tua teng bangmah kilemna zong om tuan lo ding. A nunung ciang kisia vang lak leuteh Zoland le Eastern nangin ui delh ak delh a kidelh lai ding. Tua ciah tua dinmun tung lo dinga reconciliation koici lampi om, koici le diplomatic, koici le thu tawh kiho thei ding. Tun KNA sunga, KNA, KNO ka sunga a pangbel a om lo khempeuh, bang ei United Front bang hiam aw khat sungah om ahi ve maw. Hin tua pen a makaipi bel taktaka ZRA hi le lai ve baih taka. Tua ciangah Manipur ah thautawi nam tampi om, non Meitei, non Tangkhul te sungah ZRA le KNO a hat hi le lai ve. Tua ciah tua tak kipawlna phuaih neu, neu tampi takin amau a pangtek bel ciatin. Tun pen ZRA lian sanga KNA, KNO sungah buaina tulaitak tam zaw ahi ve. Nidang pek pan zong hi lel khan cin ken bang tam phak ban keng tulaitak bang tam zaw diak ahi ve. Ambush na tuamtuamte, a tuamtuamte nidang zong ei zong ambush, amau sung zong tun ki ambush, a tuamtuam piang zatzat, piang zatzat. Tun tunai a bang tampi tak si, mawtaw sungah tuang khempeuh vek a si. Tua dante pen nisuahna lamah deih hiam? Tedim Tonzang sungah Zoland le Eastern kikal a deih maw? Kisam vet lo tuate. Ok, tuni i deih gen teng tua teng hin cinah a telsiam na om uh le telsiam un la, a heh luat loh ding thupi maw? Bang ci le ei heh mana gam kilam hi tuan lo. Koici le pai thei ding ci a piang thei ding i gen zeuhzeuhte a tangtung honpi khat om veve maw? Tua hanga next laimai thak pen a tun lut kilut inah laimai masa pen a man siang ci hi tuan lo. A yang SAC do pen a man siang ci hi tuan lo. Laimai thak a kilut ta. Tua hi laimai thak i pen bang CC i bawl ding gamlim sungah lut ding maw? Ai kei le a omsa Falam gam, Tedim Tonzang, Mindat cih banga om bilbial sate hoih taka kem ding maw cih. Tua pen laimai nihna tua sungah lut hiang a tel dingin hong lunggulh ing ei.